Ere añí dekí de onora, ei zaga yiánor modde bout onora mora lac ókkol onora uddar goródde dahá za. Asóle onora ki ki hálot ókkol dekó ere? Asóle zehón añí fúnnilam, añára óilam de Nepal or extra camp or báiyain, añára to añára juddó soler, añára beci koumor manúic ókkol, maa boin ókkol, dekté óire mora lac ókkol báizi báizi óre añára. Yián Allah buli añára sinta gorí. Zehón añára aiyóre tuáñra dekí dekí ekdom tará lami baade tará to somosto tiañ foisa suna zodi bekkún kaitté goi, félai diyé, kaitté moto kaitté giyé goi. Ehón tará kulot aicce, kulot aánor fore abar esthaniyo manúic zará asé, hospital ziyán zai hoi, hospital mazé zin esthaniyo manúic asé, tará ki goijjé, tará ítarattún abar ítara loiyóre hásil gorí fela buli. To añára beci fil gorí, tará asé, añárar manúic kinta félai bolle, añára saile manúic kinta félai, tará atmiyo sójon félai, er bái diya dóri añára ki gorí félai, tará añárar uore hámla gorí félai sai, añára foristiti dekí óre añára nizera aiyí. 7 tarík, 10 mac, 2024, háliya budbar din. Háliya budbar, asóror fore. Accá, tará ende hodún foijjonto manúic ókkol? Ítara añí, ítara modde zará cóño boro boro manúic, bekkún mili prai 17 óibo manúic. Yián añí eddur hono no buzí, añára ze añára Rohingya Arkan zará social media ot ham gore, añí tará zana tola buli añí. Ok, ok. So, añí ekká side to side onore dekó. Mane añára 6 tarík foijjonto añí añára tola cíkki. Erfore añára nizor elakar maze. Erfore dekí dekí aró aijja abar aiccí añára. Ta aijja dekí dekí óile mane añára lac. Accá, e manúicor lac, e Koriyar lac? E Barmar lac. Barmar lac. Accá, ok. Manúic Barmar, ere Barmar to ere na, boddi zaibo na, onsa. Ebar boddi, bai Bengal doriyare ze boddi zaibo, hoto dur? Asóle zará Barmar maze moriyore báci báci aiyé, tará to oboicco na hoto doriyattú no zaiya. Kintu ere zará dalal asé, boro dalal, ítara ki gore? Ítara to tiañ foicá hásil gorí bolla, tará hásil gorí bolla, dahati gorí bolla buli, tará oinno side ot loi zaiyore, tará bibinno boro boro sagor ot loi zaiyore, tará ki gore? Unai gore tiañ foicá. Bangladec wafes gora de bolla Mog bagi military ókkole. Yián mane onek ummid rakó, ítara Bangladec aile Bangladecor modde tará aile obosta aró faibo de hé. Asóle ei jinissan bibinno zagat dekí dekí manúic zehón aiyér Barmattún wafes de diyó asé, ar zará sur gorí zaiyóre táki fare, tará táki zargói. Toi yián zehetu eriya obosta háraf, añí hás gorí ei Bangladec sorkaror hañsé beci binito bábe onurodh gorí, zehetu añára Rohingya maa boinan, héçe yó mozlum zati er beci hortal soler, yián olla buli óre añára acá gorí añárar Rohingya, somosto Rohingyar maa boinor fokkottún binito bábe onurodh gorí sorkar asé, tará zeén ekkán nirapod ekkán bisar giya gorí ar ki. Accá, ok, cúkuriya. One ki ummid rakón né, ei manúic ókkol egin zinora aiyé, eginore abar nizor decót wafes zai faribo de, hé kinbilla? Oboicói, oboicói. Añára zodi bekkún ek hotá hoitó, añára bekkún ek óiyore zodi añára team wise zodi añára ham gorí zodi gele, Allar sakki rakí, ta oboicói incállah añára. Accá, añára team ibá hontore de ham gorór, añára Rohingya koumolla buli. E dóronor Añára 2017 salot añára ek nombor maze rokto diyore ham gorí, zehón añárar maa boinor Bormattú aiyóre zehón ere bibinno Bormattú aiccé de zehón roktor obabe maa boinor mara zargói, zehón añára sinta gorillam de añára ze rokto córirot táke, e rokto diyore añára maa boin basai no faitam. Yián sinta gorí añára beggún uggwá unit goijjí, zar nam óilde NRC Blood Donor Society. Yar fore óite añára facafaci maa boinor hédmot gorí añára e dóronor ham loiyóre añára goittó kúbi mone hoó ar ki ma. Accá, iín goríbar ki, iín hoó? Asóle añára cóto garó ham gorí, añárar e bái ebe zalmuri bese, ebe zalmuri bese añára ibá sadaron uggwá olfo 8000 tiya sóri goré ekkán ofisot. Toi añíyo 8000 tiya, 8.5 tiya, 8500 tiya damor ekkán sóri gorí. Yiántun índore añár family asé, family soli, ar íntun kissú añára ibá songgothon baniyóre añára monthly uggwá 100 tiya, 200 tiya gorí tuli, añára ebá hóros gorí. Accá bái, cúkuriya. Onor hotá fúni añáttu beci bála lage. So, onor dilla hár uggwá Rohingya koumottún, hár uggwá Rohingya youth-ottún, onor dilla onsa. Zendilla, añára as a journalist hísabe, añára era aci, aijja añára yó, ei, tin zon foijjonto Rohingya Bái, beggún doriya, ar en to main driver héçe, zere 45 foijjonto Rohingya, der koti sottor Bangladecor nationality ókkol, zetará community dahái de, namaz ókkol foráiye. Edilla ki ere hoto duk dahái de, manúic ókkol dóri kidnap gorí, tarfor kiyamtor adai gorí buli information fa zar. Edilla ehón Borma Arkan hériyo, ze lal di asé hériyo Rohingya ókkol zetará mane basabolla buli Bangladec aisé sar, Bangladec aisé, tará dóri dahati gorer. Ziba uggwá Arkanor Rohingya ókkol, in onora dekó, ei rasta iyan to bon, iyan risky, kiyólla ehón doriya, uggwá beci gorom. Tai nimor moddé manúic ókkol, mane to, ere dukot kiyólla buli ore. Sar ko ziba uggwá Rohingya iyan ere hote, gaitto ókkol dahati, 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 halot to buli ore, fúinni. Ar ze youth ókkol onora dekó, youth ókkol lekin aijja añára bout agolóti ham gorí de híle añára fúinni. Lekin añí unity ó dahaiye izzot dilla, hár uggwá Rohingya koumottún, eilla unity ó dehón sa, zendilla ei fuain ókkol lekin añára dahaiye. Ziyán zalmuri beci diye bái nizor koumolla buli ore, daily 300 tiya bade héntu 50 tiya tuli, tola gori nizor koumolla donation gore. Ar uggwá 8000 tiya bade héntu, 8000 tiya tu, 1000 ha, zendilla election gore, nizor koumolla iya gore, ar uggwá bái bái ki, bái bái diyo, Eki híba dilla, eki dilla halot. Zendilla hár uggwá Rohingya koumottún, Arkanor zobinor Rohingya ginore basabolla unity ó sa, zendilla youth ókkole añára dahaiye.